Neeg los, peb cov no xwb. Hnub no peb yuav ua, peb tas no xwb. Cov tsis pom dab ntxawg me thiab dab laug lawv tuaj ces tas, dab laug ntawd. Tus dab laug, ces yog koj tuaj ces, koj tuaj txiv lus ces, yog koj ua txiv lus no ces dab laug zaum pem los tau. Ces koj zaum, ces dab laug ua txiv lus ib chim thaum rov qab los no ces koj mam li, koj mas koj yog tus ces nej ob leeg puav leej tau zaum os. Ces koj zaum thiab. Ces dab laug, ces mam li nrhiav ib tug los zaum. Koj zaum koj thiab ces mam nrhiav ib tug zaum kom txiv ua, kom txiv zaum dab Vam Xauv thib. Txiv, koj zaum dab Vam Xauv thib, dab Vam Xauv ua niam. Txiv Tsav zaum, txiv Tsav. Ua, koj zaum, zaum cov hluas hluas coob coob li. Neeg zaum, tsis muaj neeg zaum li, koj tuaj tog tom koj ntag. Ces, vauv, los zaum. Dab Pheej koj mus tuaj tog tod, peb tsis muaj neeg na. Tuaj tom tod. Dab Ntshiab, koj dab Ntshiab los. Koj pais zaum tod. Peb tsis muaj dab tsi li.